Yeah, I don't believe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadirin rahimakumullah, anu dirahmati ku Allah, kalayan dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah wa syukurillah, urang sadayana masih tiasa tepang, masih tiasa kumpul ngariung, masih tiasa bongkok ngaronyok, masih tiasa ngobrol sendak gurau. Hakikatna eta kanikmatan ti Allah. Kumargi kitu mangga urang sami-sami ngucap jeung ningkatkeun syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Supados sesuai janji Allah, barang siapa yang bersyukur terhadap keadaan atau seperti apapun, terhadap nikmat Allah yang telah kita gunakan dan kita terima, maka Allah akan lebih memberkahkan kita. Amin ya rabbal alamin. Dengan itu ucap syukur kita semoga diterima oleh Allah dan dinyatakan ijabahnya oleh Allah. Amin Allahu ya rabbal alamin. Salawat dan salam yang selama ini dari dulu sampai sekarang Allah limpahkan kepada baginda alam Habibana Rasul Maha Agung Muhammad barokah dan syafaatnya semoga tercurah kepada keluarga besar beliau, baik yang masih hidup ataupun yang telah wafat. Salawat dan salam tersebut semoga tercurah kepada kita selaku hamba yang masih mengikuti aturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah yang Allah rahmati juga Allah muliakan. Topik pada malam hari ini adalah 5 macam tata cara hidup kita yang akan menghentikan kita menjadi ahli surga. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam. Wahai
Rabbana bisalam wa adayna jannata darassalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya jalali wa ikram Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam Wahayna Rabbana bisalam wa adhirna jannata darassalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam Wahayna Rabbana bisalam wa adhirna jannata darassalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam Wahayna Rabbana bisalam wa adhirna jannata darassalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalal. Kehidupan yang menghentikan kita menjadi ahli surga, di antaranya terklasifikasi menjadi 5 macam. Yang pertama, manusia itu menjadi penghuni surga. Pada zaman Nabi Adam, manusia mengembara di muka bumi ini, terus beranak, terus berkembang biak sampai pada zaman sekarang. Otomatis karena kita adalah orang-orang surga berdasarkan kelahiran dari Nabiullah Adam alaihi, maka kita kembali pun, kita pulang pun harus menjadi ahli surga. Kalau kita menjadi ahli surga, berarti kita harus membeli tiket surga, memperbanyak tiket untuk ke surga, memperbanyak amalan-amalan yang menuju ke surga. Insya Allah
semuanya terwujud dan terlaksana. Jadi di antara yang akan menghentikan kita menjadi ahli surga, yang pertama musyrik. Wa'budullaha wa la tusyrik billah. Kita diperintahkan oleh Allah hidup itu untuk beribadah. Sesuai di Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita oleh Allah diperintahkan untuk beribadah. Kita diperintahkan oleh Allah untuk memberi pertolongan terhadap diri, keluarga, bangsa maupun agama. Dari ibadah tersebut tumbuh kita menjadi manusia yang rusak, diakibatkan kita melakukan perbuatan musyrik. Seperti apa contohnya perbuatan musyrik? Definisi musyrik adalah penduaan keyakinan, pertandingan antara kepada Allah dan ke pohon beringin dibandingkan kurang, kita berarti telah melaksanakan musyrik. Kita tiap malam Selasa nyuguhan kana keris buntung, nyuguhan kana batu ali benggol, nyuguhan kana sesembahan naon, berhala naon. Tapi di sisi lain ibadah 5 waktu pun jalan. Itu akan menjadikan kita tergolong manusia yang musyrik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menghilangkan ibadah dur lohor, dur maghrib, dur isya, dur subuh, sudah lupa ibadah, yang diingat hanyalah handphone dan handphone. Berarti itu pun mendekati diri kita kepada menjadi orang kafir yang bersifat musyrik. Maka handphone itu simpan saja, gunakan bagi keperluan kita untuk berumah tangga dan berkeluar. Saeutik handphone. Nepi ka kabawa sare dina sare ge ngimpi boga begitu hudang leungit handphone eueuh, emang hidup di dalam mimpi. Kita menghilangkan ibadah, melupakan ibadah, yang diingat tibatiun piuntungan. Itu pun menurut Imam Syafi'i, kacamata tersebut mendekati kepada perilaku golongan orang-orang musyrik. Dan kita hati-hati, orang kudu waspada dengan golongan dan sifat musyrik yang sadar dan tidak sadar kita lakukan, akan menghentikan diri kita menjadi ahli surga. Sebab manusia berdosa apapun, berzina, judi, ngundi nasib, atau dosa seperti apapun, dapat Allah ampuni. Tetapi manusia yang melakukan musyrik, insya Allah tidak ada pengampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk menghentikan diri kita menjadi ahli surga, di antaranya musyrik terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita punya pembantu
Pembantu itu mengabdi kepada kita. Kita punya babu, pegawai rumah tangga, babu itu mengabdi kepada kita. Tapi si babu atau pembantu tersebut bekerja di orang lain. Ari minta gaji ke orang, diberi moal apa? Moal. Kenapa? Karena si pembantu tersebut bekerja di orang lain. Kenapa minta gaji kepada kita? Nah, kenapa manusia juga ceritanya menyembah kepada Allah, iman kepada Allah, tapi yang dilakukan sehari-hari kita itu bertuhan kepada nafsu, bertuhan kepada keinginan, bertuhan kepada kemauan, tanpa memperhitungkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu. Sampai bertuhan kepada suamina akibat kasep mung ibadah si ibu eta sileun itu salaki urang dan gitu ditutup digigir ditutup diharu ditutup tikidul tiwetan tikulon embung kalengitan nu jadi salah ker awewe nu kitu bakal menang ujian ti Allah. Suatu saat suaminya akan meninggalkan dia, akan pergi dengan perempuan lain. Na'udzubillahi min. Berarti ibu tersebut kehilangan suami yang dicintai. Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada, akibatnya si ibu tersebut ditinggalkan oleh suami yang dia cintai. Kenapa? Karena mendekati kepada musyrik. Jadi kalau kita punya suami, jangan bermain cinta, tetapi bermain kewajiban. Kita punya istri, jangan bermain cinta, tetapi bermain kewajiban. Sebab kalau seseorang terus hidup dalam cinta, hidup dalam keinginan, semuanya semu, semuanya fata morgana. Suatu saat akan hilang, suatu saat akan ditelan awan, ditelan bumi, sehingga meninggalkan kita dengan kesedihan. Na'udzubillahi min. Jadi kita semua akan terhambat menjadi ahli surga gara-gara kita musyrik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita musyrik, berarti suatu saat, esok, lusa, atau kapanpun kita akan meninggal dunia. Entah kemana pulang kita, entah ke neraka jahanam atau ke alam langgeng. Mending kalau ke alam langgeng berarti tidak ketemu neraka jahanam, ini langsung bertemu neraka jahanam. Karena orang musyrik itu tempat tinggalnya bukan di surga, bukan di alam langgeng, tetapi di neraka jahanam. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Jadi bapak dan ibu hati-hati. Sayang, kita ahli ibadah, kita rajin sholat, kita rajin zikir, kita rajin tawasul, tetapi kehidupan kita mendekati musyrik. Na'udzubillahi min dzalik.
Ingat, dunia ini fana, apa yang kita miliki belum tentu rezeki kita. Apa yang kita punyai belum tentu rezeki kita. Sebab semuanya, harta benda, rezeki, keuangan, uang sedikit, uang yang banyak, semuanya titipan Allah Subhanahu. Ibu dan bapak tinggal di rumah seseorang, dititipkan rumah tersebut. Artinya rumah tersebut bukan milik kita, tapi rumah orang yang menitipkan kepada kita. Nah, berarti ingat, satu saat titipan tersebut akan dikembalikan dan akan diambil oleh orang yang menitipkan kepada kita. Tidak ada bedanya harta yang kita miliki, semuanya milik Allah Subhanahu. Cuman yang disebut kepemilikan itu ada dua macam, yaitu milik hak dan milik syariat. Kita punya motor milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuman kita diberi tugas oleh Allah untuk menjalankan motor tersebut. Apa buktinya? Motor tersebut sewaktu kita wafat ditinggalkan. Apaan cenah? Ka ahli warisna. Ku ahli waris dipakai. Ku ahli waris dipakai ka Bandung, ka Garut, ka Jawa eta motor. Suatu saat ahli warisnya meninggal dunia, tuh sampai ujungnya meninggal dunia, eta motor kembali kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kembali lagi, yang menghambat diri kita itu masuk surga adalah musyrik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka agar diri kita tidak tergolong musyrik, jiwa kita perbanyak pikir supaya tenang, supaya tenteram, supaya pikiran kita jernih. Ada yang menenangkan pikiran dan hati kita, seperti di TV, dengan memakan sabu-sabu, dengan memakan inek, dengan memakan ekstasi. Tapi mereka hidup dalam bahaya. Jadi pengedar dikejar, jadi pemakan diudang. Bener nak nu kitu mah Pak. Lamun urang teu boga duit 100 juta, tong coba-coba ngomong sabu-sabu. Tong coba-coba ngomong inek jeung ekstasi. Sebab satu barang bukti 0, sekian gram kita bisa nebus 100 juta. Naudzubillah min. Padahal eta duit 100 juta lamun dibelikeun mobil Xenia masih bisa. Berarti sisa 30 juta masih kene bisa meuli motor bodong, ya? Motor doyo. Anu tahun 86-87 kurang lebih 2 juta separapat. Masih aya kene, Pak. Daripada urang hayang tenang meuli sabu-sabu, meuli inek. Inek teh sapoe 2, 8 kilo hulu teh terus. Isukna eueuh tinggal hiji lap hiji teh sabelah we kieu Pak. Gitu. Kunaon kurang hiji berarti inekna eta gitu. Tapi berbahaya kehidupan anak. Jadi menenangkan hati, rasa dan pikiran yang gratis adalah zikrullah. Zikir kepada Allah Subhanahu. Tong rusuh hirup mah sieun teu meunang bati, sieun teu kabagean bati. Aduh, waktuna zikir tapi ieu kumaha ieu balanja bakal datang. Tong sieun. Sananya nu balanja nyari beuteung pan ka WC heula lila. Tuh. Kehana urang cul salat cul naon, balanja teu ripuh. Sing tenang, sing tentrem.
Du salat lohor netepan. Zikir yang singkat tinggal baca Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu terus walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Terus wa min Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil malikin ila min syarri alladzi mina langsung Allahu la ilaha illa huwal hayy la lahu ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa Allahumma anta salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bisalam adhilna jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali. Angkat panangan duana ya Allah ya Rabbi, nyungkeun dibersihkeun jiwa abdi tina jiwa pengaruh fitnah, pengaruh hasud, pengaruh sumbu-sumbu sinyal kedoliman dari orang lain kepada diri hamba. Jeung nyungkeun disucikeun diri sim abdi tina sifat sangsara balang. Nyungkeun disucikeun diri sim abdi tina sifat sombong, takabur, owah. Jadi ngadu anu kadua agengkeun urang ka Allah panyuhunkeun dirinya, nyungkeun dianugerahkeun ka diri sim abdi, harta sim abdi, kalayan Allah nyungkeun percantan ka abdi, ieu harta, mobil, bumi, tanah, sawah dibigaduh ku abdi teh titipan Gusti sing percantan ka sim abdi Gusti. Kalayan nyungkeun dilindungi ieu kapercantanan Gusti. Jo gejlik sawah tiba-tiba leungit sahektar ulah sieun. Sesuatu terjadi itu atas izin Allah. Berarti Allah nu nyanatna, cuman syariatna pencuri anu nyokotna. Urang ulah wasangka kembali lagi kepada Allah Subhanahu. Kalayan anu katilu ya Allah, sim abdi teh dagang pecel lele. Ya Allah sing seueur anu resepeun kana pecel abdi, sing resepeun kana lele abdi, sing resepeun deui ka abdi darumaos abdi teh masih keneh janda Gusti. Sebutkeun ka Allah. Ulah Gusti, iraha abdi bade gaduh caroge, cek Gusti teh kumaha sia. Jadi lain gitu ngadua, tapi ya Allah abdi teh masih janda, hoyong ditepangkeun jeung dicarogeun abdi anu nyaah kalayan tajir. Nyagen teh tajir mah keur naon? Habeuna disiksa lahir batin urangnya. Jadi suhunkeun ka Allah. Abdi hoyong dilangkungan Gusti rezeki teh biasa abdi nampi saminggon teh 100 juta hoyong dilangkungan 1 miliar saminggon. Cek Gusti teh
gubuk nya aing kabeh si anu beungar aing sangsara ya pangeran teh gitu tuh baru tutup Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Langsung usapkeun kana rambut urang, usapkeun kana pamente urang, usapkeun kana dada urang. Digawe deui pek sing tenang sing tentrem insyaallah. Cenah abdi mah sok anu seueur nu panjang eta paling ngobrolna waktu, membagi waktu antara pekerjaan dan ibadah. Cenah urang teh yang simpel langsung we. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqi wajibati alayya wali masyaihina wali iwanina wali jami'il muslimin muslimat mu'minin al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala habibika wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Tamprakeun ya Allah, hayang salamet, hayang loba duit, hayang rezeki teu kakurangan, hayang dilindungi lahir batin, hayang dilindungi kendaraan abdi, hayang dilindungi rorompok abdi. Al-Fatihah. Simpel. Mancep pangeran teh irit, eta cenah wirid ka aing. Digagawa ku pangeran kitu. Ai dunya hayang pangloba teu nanaon Pak. Gitu. Sok aya paribasa ulah tungkul teuing kana dunya. Justru lamun belajar jiwa teangan dunya rezeki keuangan saloba-lobana tapi omat pake ibadah. Sebab dunya nu teu dipake ibadah bakal nakon ka urang tilu perkara ke eta dunya yaumul akhir. Hiji eta dunya datangna ti mana, kadua di mana nyimpenna, katilu ke ka mana deui nyalurna. Tuh, tilu pertanyaan tina dunya, tina dosa mah hiji, baheula sia jina jebrot duluna bangsa. Baheula sia ngacung-ngacung eta koko lain, botol lain, kunaon diacung-acung. Ya bro, tapi dunya mah bingung pertanyaan ge naudzubillahi min. Jadi wih deui kana pokok yang menghambat kita untuk menjadi ahli surga itu adalah musyrik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi supaya ulang-ulang musyrik berarti kuncinya ketenangan jiwa, ketenangan kalbu, ketenangan hati, ketenangan perasaan, ketenangan pikiran. Bisa Bapak lamun bari dagang zikir tiap ingat ayanu sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Eta teh bari nungguan warung, bari nungguan dagangan, bari urang aktivitas apapun bisa zikir tiap ingat. Cenah zikir tiap ingat tapi hayang membangkitkan datangnya rezeki. Ya Wahhabu, ya Ghaniyu, ya Razzaq. Ya Wahhabu, ya Ghaniyu, ya Razzaq. Ulah ya Razzaqku berarti mun ya Razzaqku rezeki urang jang balik deui tah. Cepugu-pugu tukang pulu ngarungan duit urang tuh. Berarti dinya ya Wahhabu, ya Ghaniyu, ya Razzaq. Ya Wahhabu, ya Ghaniyu, ya Razzaq. Lamun ya Wahhabu, ya Ghaniyu, ya Razzaq, ya Allah paparina rezeki, geus datang rezeki, yuh jang Gusti. Eta lo jang kitu. Tak zikirna ya Wahhabu, ya Ghaniyu, ya Razzaq. Ya Wahhabu, ya Ghaniyu, ya Razzaq. Lamun hate urang panas
punduk orang panas, berarti energi dari zikir tersebut bangkit dengan izin Allah. Rasakeun pengeluaran orang berefek. Kabun we hayang balanya ieu, hayang balanya itu. Tapi insya Allah anu bersifat pribadi. Tah, ijazah ke bapak jeung ibunya ada 3 zikir. Lamun hayang tenang tentrem, Shadaqallahul Azim, Shadaqallahul Azim. Tapi zikir nate dina hate. Disebutnya zikir hobi bil kalbu. Zikir hobi yang datang, yang diucapkan lewat kolbu hate. Kunaon cenah zikir nanti dina mulut, hari mulut mah wadah runtah. Ngomong anjing, ngomong bagong, ngomong bebal, belagu, siap, bagong, bibir, tolol, cenah gitu ya, bolot, berbodoh, tolol, cenah gitu, bolot disebutna. Nah, berarti zikir urang teh dina kolbu, karena kolbu mah bersih. Gitu. Nu loba kahayang teh kan kalbu, hayang teuing kolbu. Gitu. Baca di kolbu hayang tenang, hayang tentrem, Shadaqallahul Azim. Bari nungguan warung teh. Shadaqallahul Azim. Shadaqallahul Azim. Bade bari nyekel tasbih mangga, bade kuleungeun utak 5 jari jadi 50 jari pes. Intina hayang tenang, hayang tentrem, baca zikrullah Shadaqallahul Azim. Maha benar Allah yang maha agung. Hayang zikir bari gawe, bari kerja, tapi hayang menghasilkan kinerja rezeki yang lebih banyak. Teu pugu-pugu denungan pohon duitna, teu pugu-pugu denungan mere duit. Meuli rokok sapungkus duitna 100.000 dibikeun teh ka dunungan. Juragan yang sulanana cokot teh kumaneh? Bager-bager teuing saya teh nyaho bari ditodong ku pestolnya. Mah nyokot pisan eta dunungan teh. Eta mah dolim disebutna Pak gitu. Nah, jadi urang hayang loba rezeki nu seueur, ya Wahhabu, ya Ghaniyyu, ya Razzaq, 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 ya Wahhabu, ya Ghaniyyu, ya itu. Lamun hayang rezeki di luar dugaan urang, ar-rizquhu min haitsu la yahtasib, ar-rizquhu min haitsu la yahtasib, ar-rizquhu min haitsu la yahtasib, ar-rizquhu min haitsu la yahtasib. Beres, nah itu geus zikir anu jangan mali arareueuh kumaha sih. Cokot ku urang teh uyah saeutik awurkeun kana dagangan teh pan kitu. Insya Allah bakal menang urang, hati tenang, akan menjauhkan diri kita dari kemusyrikan. Sebab orang-orang musyrik itu resah, gelisah. Siun kabogoh ku batur terus diteleponan terus. Jadi akibatnya mangeran bertuhan kepada telepon atau handphone karena resah jiwanya. Orang-orang musyrik itu gelisah, sieun rugi, sieun pae ngadadak, sieun pae teu pugu, terus gelisah. Kumaha isuk utang gede ieu kitu kieu, gelisah. Nah, kalau kita sebagai orang mukmin ciptakan hidup tenang, tentrem, jadi menghadapi apapun bening jiwa kita. Urang kita diberi petunjuk Allah.
nyimpen motor teh buku-buku gigireun ieu mah. Tong di dinya euy. Asa kurang ser gitu. Sok ajerokeun we. Jadi nyaho Pak. Jadi hudan petunjuk Allah akan selalu hadir di kolbu kita. Kalau kita sebagai security, kita sebagai satpam, kita sebagai penjaga, oleh Allah teh diberi petunjuk we. Coba cenah sia ka WC heula, teu buku-buku yang ka WC, ya ATM bobol atuh gitu. Gitu. Buset, pengen aing ka WC anu bobol ATM gitu Pak. Tapi urangna salamat, bae da ATM batur palingnya dipecat isukan. Sia teu balik jaga teh gitu. Nya resiko eta mah. Tapi insya Allah urang bakal timbul ketenangan, ketentraman jiwa. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam wahayna Rabbana bisalam wa adhilna jannata darussalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam fahayna Rabbana bisalam wa adhilna jannata darussalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam fahayna Rabbana bisalam wa adhilna jannata darussalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam wahayna Rabbana bisalam wa adhilna jannata darussalam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wa yang menghambat kita untuk menjadi ahli surga. Yang kedua adalah kita lupa membaca Al-Quran. Jadi kehidupan kita hanya duniawi yang dipikirkan. Kehidupan kita hanya urusan hidup yang dipikirkan.
Hutang jeung hutang dipikirkan, keuntungan dan keuntungan yang dipikirkan. Hati-hati, karena Allah akan mengakhiri dengan hatta zurtumul maqabir. Sadar-sadar diri urang geus ngarep ngaler. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngagoler, ya Allah, geuning abdi teh geus maot. Masya Allah Rabbi, tiba-tiba sedangkan maot teh Pak jiga ngimpi tina alam hirup kana alam barja. Bayangkan, yang disebut mati itu adalah terpisahnya nyawa dengan jasad. Itu adalah kematian. Jadi bejaan heula, jadi suratan heula. Wallahi, si Fulan bakal mau datang surat, hati-hati besok kamu mati. Kabur we kawan. Mun kitu mah geunah. Tapi kematian itu datangnya tiba-tiba. Naudzubillahi min. Urang poho kelompakan domba, mau tepupupuan. Kelompakan domba teh ngangon maksudnya gitu. Mau tepupupu berarti harta ditinggalkan. Semuanya akan ditinggalkan. Hidup menjadi sunyi. Hati-hati. Untuk menjaga kelupaan tadi agar kita dihilangkan dari hisaban Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita perbanyak membaca Al-Quran. Karena orang yang meninggal kunaon diajikeun 7 poe 40 poe, hayang saang di alam kubur, hayang saang di alam barzah, hayang secepat kilat di alam mahsyar menuju surga. Matak diajikeun, tapi eta salah persepsi. Kudu nama keur hirup minang ngaji, jadi saang alam kuburna, alam barzahna, alam mahsyarna, alam mizanna, semuanya tanpa hisaban. Amin ya rabbal alamin. Hiduplah malaikat Idris, Nabiullah Idris alaihi salam. Waktu Nabi Idris lahir, waktu Nabi Idris menjadi nabi, Quran pada zaman Nabi Idris itu telah diturunkan. Hobi Nabiullah Idris alaihi salam adalah membaca Al-Quran. Pagi baca Al-Quran, siang bekerja, siangnya lagi baca Al-Quran, sorenya bekerja. Malam baca Quran, tengah malamnya dia mulai tidur, pagi bangun lagi baca Al-Quran. Itu kebiasaan Nabiullah Idris alaihi salam. Tiba-tiba ada malaikat yang rindu kepada Nabiullah Idris alaihi salam, yaitu tetanggung-tanggung malaikat Jabaniyah dan Israil alaihi salam. Barang Nabi Idris alaihi salam keur ngaos Al-Quran waktu itu, datang eta malaikat Israil alaihi salam. Cek Nabi Idris, "Hei Israil, aya naon? Nah, geus waktuna kaula kudu maot poe ieu." Lain, cek malaikat Israil. "Kaula kangen suara anjeun, begitu alusna. Lamun di urang mau amar merenya Idris teh gitu." Indah diulang pelik gitu si laguna teh geunah. Tapi anjeun Idris hayang ngalaman teh maot gitu. Ambu cenah waktu lama cenah teh bisa kaula.
hayang atas izin Allah, atas ketentuan Allah Subhanahu. Tapi ari ngajaran terus dihirupkeun deui mah mangga cenah teu ngabidik. Nu ayeuna Nabi Idris alaihi salam dicandak nyawana ku malaikat Jibril alaihi salam. Berenjang ditempok tai alam kuburna manusia ke geus paese di dieu. Ieu alam barzah, ieu alam mahsyar ka dieu. Di mana jelema doraka, loba cilaka, loba durhaka ka batur, durhaka ka kolot. Maksiat dina kahirupanana tah ieu disebut neraka wel, tah ieu disebut neraka jahanam ieu. Diterangkeun ku malaikat Jibril alaihi salam. Tacek ini teh ari nu disebut surga teh mana kaulah hayang nyaho da cenah surga teh begitu indah. Sungena mengalir ku susuna ge meureun susu cap beruang. Tuh. Meureun loba apel, loba naon di surga teh hayang nempo kaulah hayang nyaho. Aduh Idris cek Jibril alaihi salam eta mah teu meunang. Ai teu meunang kunaon kaula dibere contoh mawon kitu. Heug atuh ari kitu mah ngan ulah hila teuing sabab kaula ngalanggar parentah Allah Subhanahu wa taala. Nabiullah Idris alaihi salam dibawa asup ka lebet sawarga. Tah ieu Idris tangkal anu teu rampung-rampung tangkalna, tah ieu disebut sungai Musi, sungai anu di Sumatera baheula teh tah ieu tah susu tah ieu pangledekna sungai Jawa Barat Citarum cenah kitu. Diterangkeun di dinya sampai kieu. Tah ieu anu disebut guha Ar-Rahmah, ieu guha ieu tak terus kanikmatan kabeh diterangkeun ku Jibril alaihi salam. Gancangna carita eta malaikat Jibril alaihi salam teh ngajak mulih deui kembali ka alam dunya. Idris ayeuna geus waktuna mulih sebab ieu mah mau teh ngajaran hukum. Keheula Jibril ari jelema maot hayang ka mana? Cenah tujuan pasti hayang ka surga. Kaula mah geus di surga ayeuna gitu. Cenah ieu pangajaran ieu. Pengajaran teh cek anjeun. Ieu mah ting kaula nu salah, ting anjeun nu salah. Nah jelas kaula aya di surga ayeuna. Moal balik pisan kaula mah cenah kitu. Meski itu Jibril alaihi salam unjukkan kepada Allah. Aduh Gusti, tulungan abdi Gusti, ieu kumaha ieu disalih kuy. Cek Allah naon sia nu bolot cenah kitu. Bodoh tolol. Jelema mah hayang ka surga dibere contoh nya moal mantok pisan cenah kitu. Nu akhirna manusia penghuni pertama surga adalah Idris alaihi salam. Karena singahna Islam teh Nabiullah Idris alaihi salam. Nabiullah Idris alaihi salam sukmana ruhna ngajadikeun pedang Zulfikar. Pedang Zulfikar eta lamun cek bahasa perdukunan mah khodamna teh nyatana Nabiullah Idris alaihi salam. Terus ke Jawa Barat asup ka Mbah Prabu Siliwangi pan macana teh. Sebab singa Idris alaihi salam itu bisa ditakuti oleh 40.000 para malaikat. Sieun ku kehebatan ilmu Nabiullah Idris alaihi salam. Jadi balik ke pokok, perbanyak membaca Al-Qur'an. Urang ini santai nggak ada kerjaan nih, ngaos Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Didengekeun ku indungna teh kunaon eta budak ti tahu bismillah deui. Nah hasidina kotor kitu. Datang Ujang turuykeun kana alhamdulillah ari emak Bang Ujang mah teu bisa maca mah pan baheula kumaha teh ditangaji yang buat pada bismillah deuk dahar bismillah deuk sare bismillah salah emak gitu nu akhirna indungna ben ngajina teh Bismillahirrahmanirrahim. Coba bari sekolot teh coba kacamata teh cukup geus liner tuh. Tuluikeun ku hidungna ini teh kita kurakna budakna mah teh mah gitu. Tah ulah nepi ka kitu Pak. Biasakan kembali membaca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan mir rabbihim wa ulaika hum terus maca Quran satu juz sadaqallahul azim cium eta Quran teh ya Allah ieu Quran teh singnya angan hate abdi emutan abdi kalayannya angan langkah abdi dikubur sampai ke surga engke ya Allah alhamdulillah osok kitu ibu udah tara ngaji naon ge atuh hapan we mikiran ieu resiko teh cukup kumaha. Disebut keuangan yang cukup itu adalah keuangan yang dibarengi, dianugerahi berkah ilmu Allah. Kangjeng Nabi bisa ka mustawa, bisa ka sidratul muntaha, moal mungkin, tapi kemungkinan itu terjadi karena dibarengi dengan keberkahan ayat dari Allah. Urang penghasilan 100 juta saminggu mah cukup, pengeluaran ake bakal leuwih gede. Tapi urang pengeluaran saeutik pendapatanna gede eta teh dibarengan ku berkahna Allah Subhanahu wa taala. Karena rezeki itu ada 3 macam. Satu, rezeki yang datang dari rahmat Allah Subhanahu. Kedua, rezeki yang datang dari laknat Allah Subhanahu. Ketiga, rezeki yang datang dari sungkunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah, teuing rezeki golongan mana nu katarima ku urang. Eta. Urang ngarampung ka bangunan 50 miliar, tapi teuing sungkunan. Teuing laknatullah eta rezeki teh. Apa buktinya? Tidak akan abadi uang tersebut. Sebab hartanya atau rezekinya golongan rezeki laknatullah. Beda lagi kalau rezekinya dari rahmat Allah. Urang dagang teh diuk sila ipis, burunjung nu meuli barang, tinggal ngitung duit, potong batina geuning rada gede itu. Setelah batik kita terima, laba kita terima, pamajikan, subuh. Mama ulin kakek pur kamu secara apa kieu berarti rezeki tersebut adalah rahmat Allah. Karena datangnya rezeki teh katonton katingali ku urang. Lamun rezeki dari laknat Allah, masya Allah.
penghasilan orang saminggu 100 juta, isukna budakna hayang Lexus tahun 2014 4,6 M hargana. Datang dari adina, papi hayang meuli mio genap hiji we atuh neng mung hayang genep guguh. Eta berarti rezekina teh dari laknat Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah. Tinggal ukur eta rezeki urang golongan laknat, golongan rahmat. Na'udzubillah min. Nah, rezeki tersebut bisa cukup urang gawengan 2 juta gaji sabulan, bakal cukup, bakal berkah. Asal dianugerahan berkah ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang maling duit anu dunungan benar punya kelebihan. Tetapi duit nang maling tersebut akan kembali kepada rezeki laknat Allah. Orang menang rezeki katipu ku batur. Uang tersebut yang ditipu orang tersebut adalah uang yang merupakan laknat Allah. Ikhlaskan. Kenapa? Karena uang laknat Allah itu kalau kita mengikhlaskan, Allah akan mengganti 7 kali lipat. Kehilangan 10.000 berarti kali 7 70.000 digantian. Kehilangan 100 juta bakal diganti deh kali 7 700 juta. Kehilangan 1 M berarti akan diganti 7 kali lipat. Itu asal diikhlaskan, karena kita tahu, sadar tidak sadar, tahu tidak tahu, uang tersebut berada dalam koridor laknatullah. Jadi rezeki dari rahmat, dari laknat, dari panyungkut yang ketiga. Gitu. Balik deh Bapak, sing rajin membaca Al-Quran. Sebab membaca Al-Quran tersebut berkahnya luar biasa, bisa menyeimbangkan, mengotomatiskan kehidupan kita, kehidupan yang lebih berkah, harta kita berkah. Lamun poho kana Quran berarti kalam-kalam dina qalbu urang teh berubah menjadi kalamu syaitan. Na'udzubillahi min Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam fahayna rabbana bisalam wa adhiyana jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam fahayna rabbana bisalam wa adhiyana jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudus salam fahayna rabbana bisalam wa adhiyana jannata darussalam
tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma anta salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam wa hayna rabbana bisalam wa adhilna jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wa yang menghambat kita untuk menjadi ahli surga yang ketiga adalah melakukan perbuatan syirik yang berupa istijrat atau melakukan sihir dan minum khamr. Bagi bapak yang pernah minum khamr, entah waktu SMP, entah waktu SMU, entah sejak zaman kuliah, maka tidak akan masuk surga. Karena khamr itu bersatu dengan darah kita. Tapi Allah memberi solusi kepada bapak dan ibu. Bagi bapak atau ibu yang pernah minum khamr, tinggal bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, pada saya umur berapa saya pernah meminum khamr, sebab yakin di Quran diterangkan orang yang pernah meminum khamr walaupun dia sudah bertobat tapi belum berizam kepadamu ya Allah, tidak dijadikan ahli surga. Dengan itu hamba mohon ya Allah, ampuni dosa ketidaktahuan dan kekeliruan waktu itu sampai hamba meminum khamr ya Allah. Ampuni dosa-dosa saya ya Allah, agar tiket untuk masuk surga menjadi idamanku dan impianku ya Allah ya Rabbal Alamin. Perbanyak membaca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, atau Allahumma sholli ala habibika wa syafiina wa maulana Muhammad. Ada yang pernah minum khamr, ibu? Ibu ayah? Bapak masih ayahnya insya Allah gitu. Jadi lain wanyingsi nanti di Quran. Barang siapa orang yang pernah meminum khamr tidak menjadi ahli surga. Nah, tapi kembali lagi, di luar dosa musyrik insya Allah dapat diampuni. Maka tobatnya itu membaca 2 kalimat syahadat sehari sekali sebanyak 40 hari. Ketemu pagi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Sejak nobatan pernah minum khamr, bismillahirrahmanirrahim gawe isukna poho jadian deui gitu. Itu mah harus tiap hari membaca 2 kalimat syahadat. Oh, hari kedua ya baca lagi syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Sejak si abdi nobatan pernah minum khamr juga diampuni ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah, bismillah sampai walad dalin, berangkat kerja.
hari ketiga pohon jadi adei ke hari pertama terus saja diadei tapi kata angus-angus tobatna, berarti kita itu tidak diampuni oleh Allah. Ada Tuhan kita yang tidak terima, yaitu Tuhan setan. Nah bos, ini kapan-kapan reuni lagi bos, gitu. Setan ngajak membisik di dalam hati kita. Tak terus ngancurkan rumah tangga, ngancurkan usaha supaya orang kembali karena kiru, karena terbenar. Terus selain kita meminum hammer, kita pun pernah melakukan istijrat. Kita pernah menguasai ayat surat Yusuf pernah dipuasaan orang, surat Tabarok pernah dipuasaan, surat Maryam pernah dipuasaan, dah yang budak-budak awewe bapaan gitu Pak. Segala surat-surat Quran dipuasaan orang. Hasilnya istijrat. Sebab tidak ada berpuasa untuk Quran. Puasa itu hanya untuk Allah. Dan sakit jenis puasaan Quran itu karena Allah. Tapi Allah tidak memerintahkan. Berarti istijrat. Pernah orang dikawinkan karena mau istijrat. Pernah orang kawin jeung Mbah Yugo jeung Utah Hejo di Gunung Kumukus, aya nama diaut-aut ku Satpol PP. Gunung Kumukus nage kawin jeung Mbah Samudra, Mbah Brojo Suro. Berarti kita harus melakukan pertobatan sebelum kita wafat. Praktek tobat ke Allah kuncinya membaca 2 kalimat syahadat selama 40 hari insya Allah. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, mungkin yang keempat adalah kita itu jarang bersedekah kepada yang lain. Yang kelima, kita itu berseteru dan bermusuhan dengan ibu. Hanya 5 macam yang menghambat kita untuk tidak jadi ahli surga. Dengan itu kalau dibahas satu-satu, 2 bahasan lagi mungkin bisa sampai jam 3 pagi. Tapi intinya bahasan ini adalah membukakan ruang gerak hati bapak-bapak dan ibu-ibu. Semoga apa yang pernah kita lakukan tentang kesalahan, mumpung kita masih hidup, bisa bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati
وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hadirin rahimakumullah, marilah kita mengadakan istighosah, rapatkan barisannya, rapatkan tempat duduknya. Semoga rapatan-rapatan tersebut menjadi rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita semua. Hadirin rahimakumullah, sebelum istighosah dimulai, ada berbagai tanda-tanda di dalam kehidupan kita. Yang pertama, bila kita berangkat usaha, tiba-tiba kepala kita panas atau puyeng, itu tandanya ada kekuatan santet di badan kita yang dibentangkan, yang diarahkan oleh musuh kita, musuh usaha kita, agar kita tidak berangkat bekerja atau mencari nafkah. Ada juga kekuatan santet itu muncul di dasar jantung dan paru-paru kita. Jika kita keluarkan hawa, hidung kita menjadi panas, itu artinya kekuatan santet berselinap di badan kita. Yang ketiga, kekuatan santet itu bawaannya ngantuk, tunduk, waktu nahuda tetap pengen tidur, padahal malamnya sudah kenyang tidur, paginya sudah tidur lagi. Itu bisa kekuatan santet. Dan kekuatan yang seperti itu harus dibuang, karena akan mengacaukan rumah tangga kita, mengacaukan ekonomi kita, bawaannya malas. Kalau santetnya sudah dibuang, masih tetap PSK, emang biasa tukang sare, gitu. Yang keempat, biasanya tiba-tiba keuangan kita itu sangat boros sekali. Itu pun kekuatan santet yang diserangkan oleh lawan. Agar modal kita habis, keuangan kita habis, jadi dia tidak punya lawan, tidak punya saingan. Itu maksudnya, Pak.
Insya Allah dalam istighosa ini kita akan buang energi-energi negatif tersebut. Semoga Bapak Allah anugerahkan menjadi energi positif dan lebih terbuka untuk usaha yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Apalagi pengusaha apapun menghadapi bulan Desember ini sangat ketakutan sekali. Sebab bulan Desember dan Januari adalah 2 bulan sulit di dalam keuangan. Bukan uang nakut-nakuti, bulan tersebut sulit di dalam keuangan. Nusmah takdirnya sulit di dalam keuangan, di badan kita seluruhnya negatif. Insya Allah hese pisan duit itu. Dengan izin Allah kita buang aura negatif tersebut. Apa yang dikatakan tadi, bulan Desember dan Januari sulit duit, kita masih dibabarikan menang duit, menang rezeki, menang milik, dagang payu, loba ngirim barang ka pangajualna. Amin ya robbal. Lamun urang loba hutang sing gambil mayar hutang, sing diberi rezekina ku Allah, sing diberkahkeun rezekina ku Allah sehingga tuntas hutang urang. Batur ge nu boga hutang ka urang sing digambilkeun rezekina ku Allah supaya bisa membayar hutang. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alayka ya Rasulullah Muhammad sallallahu. Assalamualaikum ya malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Mikail alaihi salam. Assalamualaikum ya malaikat qarrabin wa muqarrabin. Assalamualaikum ya ahud ya malaikat mubasyir mubasir, malaikat Harut wa Marut, malaikat Mutajil, malaikat Qadiyas, malaikat Salih. Hadir dengan izin Allah barokah. Mohon dibersihkan dari aura-aura negatif mustami yang hadir pada malam hari ini. Mohon didoakan beliau-beliau yang hadir, ibu maupun bapak pada malam hari ini, agar dimudahkan usahanya, agar dimudahkan mendapatkan rezeki keuangannya, agar laris dagangnya, agar naik pangkat di dalam gaji-gajinya bagi karyawan. Biiznillahi kun fayakun. Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsir wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati. Diangkat napasnya, dibaca ya somadu ya aziz. Ya somadu ya aziz, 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 ya somadu. Turun dan membuang napasnya jangan di mulut biar bisa ketahuan apakah kita berpenyakit atau tidak. Tarik. Ya somadu ya aziz, ya somadu ya aziz, ya somadu ya aziz, ya somadu, ya somadu ya, ya somadu, ya somadu, ya somadu ya. Turun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya Allah ya Rabbi, sejak wakilan mustami bapak sareng ibu aya ahli usahana, ahli dagangna, ahli kerjana, buruhna, karyawana, wira swasta. Nyungkeun widi ka Allah, nyungkeun direstuan ku Allah, nyungkeun diizinan ku Allah. Nyungkeun supados ditransfer energi keberkahan ilmu ke usaha. Supaya hampang, supaya gampang dong kaprincina milikna langgan anu kalalabun nyungkeun kembali deui nyungkeun daratan deui balalanja deui langgan bisa jadi langgan cing daratan bisa jadi langgan pra-perang ngalirim barang di kalian nanti kidul ku berkah doa Rasulullah SAW malaikat Jibril, malaikat Mikail. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Nanti tarik nafas, ucapkan keinginan Bapak atau Ibu. Semasa tahan nafas, ucapkan permaksudan Bapak dan Ibu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tepat di dalam 15 detik, insya Allah terekam dan doa tersebut akan diijabah dengan segera. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tarik nafasnya. Silakan ucapkan permohonan Bapak pengen apa? Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum ya Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Assalamualaikum ya Nabiullah Idris alaihi salam. Nabiullah Daud Nabiullah salam. Ya mustami sadayana nyungkeun di doaan. Hiji dilindungi lahirna batin hartana badana gawah. Nyungkeun di doakeun supaya hampang kita sagala bila. Bi barakatil qaul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum ya Nabiullah Isa alaihi salam. Utusan Allah memberi kemampuan, keberkahan, mujizat yang hebat. Barokah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin Allahu ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma akfina bi halalika haramika wa amina bi fadlika man siwaika. Rabbi ghfirli warhamni wajibni warfani warzuqni wahdini wa'afini wa'afwani. Allahumma barik lana alal mustami Allah. Allahumma barik lana kabiran rizqan alal mustami sadana ya Allah. Allahumma akfina bi halalika haramika wa amina bi fadlika man siwaika. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah ridhaka wa ni'ma wa salama ridhaka ignani wal kina rizqan kabira wa baka wa na'udzu bika min sakhatika wan nar wa na'udzu bika minal faqri wal maskana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya Allah ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna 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 ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Silakan Bapak dan Ibu diusapkan ke muka untuk pengasihan, ke pundak untuk wibawa, ke kepala untuk kehormatan. Insya Allah kepada penyakit tempelkan, penyakit tersebut hilang dengan izin Allah. Tugas Bapak dan Ibu, silahkan airnya dibawa ke sini, 4 orang akan gua kasih energi khusus dari air yang Bapak miliki ini. Silahkan dari Bapak ini. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. 4 orang simpan di depan. 4 orang Pak, nggak boleh lebih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Allah. Sok dilihat sakedi, usapkeun sakedi nya. Langsung bari jalan. Lihat sakedi, terusna aoskeun alhamdulillah. Sok bari jalan 4 orang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, lihat sakit, langsung di popok sakit.
langsung berjalan. Aoskeun alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi Allahu Akbar. Ya, dileut sakedik. Usapkeun kana pamanteu sakedik. Tah gitu. Ayo sambil jalan. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakatil Qur'an, bi barakatil hayyan, bi barakatil. Jangan wakilan muslimin. Nyuka dianugerahkeun dengan hebat seperti biasa ngagar rezeki kau. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dialet sakedik. Anak sakedik, popokeun kan. Ya, langsung di jalan, Pak. Yang lain Pak pada ngantri, Pak, tiketnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakatil rizqi, bi barakatil hayat. Assalamu yang milik yang muhaimin yang sejeng wakil muslim ya Allah yang kan berikan rezeki dan berikan miliknya. Yang kan dianugerahkan barokah ya Allah. Supaya sampang rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. Akbar. Ya, minum sedikit, ambil sedikit sambil jalan Pak. Ucapkan alhamdulillah. Ya, langsung. Nggak usah takut basah, ambillah keberkahannya. 4 orang, satu lagi Pak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bi barakatil ya Allah yang kau dianugerahkan kamu rahmat ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ya. Lewat sambil jalan. Yuk langsung 4 orang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Sejak awal kita mustamil ya Allah. Sing diberikan rezeki sini baik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Tas. Lewat tadi minum sedikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakatil Bukan dimurahkan doa rezeki dan doa milik, bukan dilindungi, bukan diselamatkan segala kehidupan langkah. Bi barakatil qulub kabir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Lihat tanah sakedi usapkeun kana pamanteu sambil jalan Pak. Usapkeun alhamdulillah. 6 orang. Sekarang minta 6 orang. 2 lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sejak wakil anugerah jambi ya Allah sih dimanakan. Mungkin dianugerahan barakah ya Allah. Supaya ngadong apa itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Tas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sejak wakilan kena jambi ya Allah. Yang dimudahkan rezeki dan juga dimudahkan rezeki. Ubarokana ilmu Allah. Ibarokan diri kami barokan. Ya salamu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ya. Lihatkan.
Ya, sambil jalan. Terus ngaleut usahakeun langsung alhamdulillah. 6 orang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Sejenna wakilan genep jami ya Allah. Sing dimurahkeun rezekina dimurahkeun milikna. Naon cita-citana pamaksudna sing dijabah ya Allah. Biiznillah. Bismillah ya Allahu akbar. Ya, dianam. Minum, usapkan dikit, baca alhamdulillah. 6 orang langsung masuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyukeun dibarokahkeun rezekina, nyukeun dibarokahkeun. Nyukeun diawetkeun. Bi barokati rizqil kabir. Biiznillah. Bismillah Allahu akbar. Jok. Jileut cara sakedik usapkeun. Keprokeun kana diumekeun basa teh mana naon. Sanak barokahna. Iya. Nah, jangan lebih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sejaga wakilannya. Juga dibalikan. Rizkina dibalikan miliknya balikan dapat keuntungan kebahagiaan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ya, diminum, ambil sedikit ke mukanya. Ucapkan alhamdulillah. Langsung 9 orang. 1, 2, 3. Jangan lebih. Satu lagi. Satu orang lagi. Ada. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma barik lana hayatad dunya wa sejang wakilan mustami ya Allah. Sing dibabarikan doa berikan doa medina barikan doa. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Bismillah Allahu akbar. Ya, jileut sanak sakedik cumplangkeun 9 orang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ayo cepat 9 orang. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedang waktuan mustamiana selamanya. Sing barokah jiwa anak diri. Supaya gampang menarik kiu. Allahumma barik lana rizqan hayatan dunya wa sunnah. Ya wahyu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ya, dileut, cumplangkeun. Alhamdulillah. Yuk masuk 9 orang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ya Wahhab ya Ghani. Allahumma ya Wahhab ya Ghani. Kurang hiji bisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sing barokah ke usaha sing.
Bismillah, Allahu Akbar. Ya. Leut, cumplangkeun, langsung di alhamdulillah. Ya, 9 orang. Kurang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kurang 8 malus ting ya. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma barik lana bi barakati ya salam. Nyukan dianugerahkeun keberkahan. Nyukan dimudahkeun dina segala urusan nyukan. Ya Hayyu ya Qayyum ya Matin ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah. Inna Allah ala mujibud du'a. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Bi barakati ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma astaghfir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bismillah, Allahu Akbar. Ya, dileutkeun, cumplangkeun sakali. Barakah doa nanti waktu Allah ini bukan cuma sisi saya berarti kami barakah doa nanti Alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah akhirnya bisa sudah rangkaian acara kita, pertemuan kita ini yang pada hari ini. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.